Alas 7:04. Hatod sa Indo, kan Radyo DCGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainimping kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga barata ngunya na Huwebes. Kami po ang matudgan barata. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Edwin Peralta. Enot sa headlines kan mga barata. Sa lado lokal, pag-aktibar sa mga bantay dagat sa Albay sa Giraray na ibinusol na Gobernador Lagman. Sobra sa 3,400 na mga barangay sa rehiyon kan Bicol nagpartisipar sa 2023 Operation Timbang Plus kan Department of Health. Serye ni mga konsultasyon sa mga paraoma asin para sira na katala na gibuhon kan gobyerno probinsyal kan Albay. Alkalde Jorem Arcangel kan Jovellar Albay. Pig-inganyar ang mga residentes na kung pupwedeng magdonar nin dugo sa gigibuhon na bloodletting program sa Saindang Banwaan. Sa lado nasyonal, Comelec Chair George Erwin Garcia nagluwas nin bank secrecy waiver matapos akusaran na nagresebe nin sohol hali sa Korean firm. Tugang ni Alice Guo na si Sheila may iba man na identity sigun sa NBI. Suspendidong alkalde Alice Guo kan Banban Tarlac, 22 na iba pa na cite in contempt sa Senado. AFP nagpahayag nin pagkahadit sa deployment kan Chinese Carrier Strike Group sa kadagatan kan Pilipinas. Sa ibang nasyon, United Nations na nakusara ng Israel na bigagamit ang kagutuman para masakop ang Gaza. Baretang Sports, Prisaan National Games sa Legazpi City preparado na. Detalyas kan Bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini, hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sobra sa 3,400 na mga barangay sa Kabicolan ang nagpartisipar sa 2023 Operation Timbang Plus o EOPT kan Department of Health Center for Health Development Bicol. Ang EOPT iyo ang pagkua o pagsukol kan timbang asin langkaw kan mga aki. Tanganing maaraman kung ang mga ini nakaka-eksperyensya nin malnutrisyon. Mientras tanto, basado sa resulta kan EOPT na ipinaluwas kan na DOH Bicol, 76.5% kan mga kaakian ang nagpartisipar digdi, 10% sa mga ini ang pugod. 2.4% naman ang kulang sa timbang kumpara sa langkaw, mientras na 5.6% ang underweight, mantang 2.7% naman ang deklaradong overweight o obese. Katakod kini, padagos ang paghaga ni suporta ka na DOH Bicol asin ka National Nutrition Council sa mga gobyerno lokal para sa pagpapakusog sa implementasyon kan Philippine Plan of Action for Nutrition sa bilog na Kabicolan. Sigun sa DOH Bicol, ang PPAN ang nagsiserbing giya sa Sainda para masimbagan ang mga hagyat kan malnutrisyon sa riyon sa paagi kan pagkakaigwanin mga polisiya asin mga programang nakatutok sa nutrisyon kung saan na nagkapara sa mga programa kani yung pagkakaigwanin gulayan sa paaralan asin pagpatindog nin kadiwa sa mga komunidad.
Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa giraray na ibubusol kan gobyerno probinsyal kan Albay ang pag-aktibar kan mga bantay dagat sa probinsya. Sigun kay Gobernador Grex Lagman, importante ang pagmantinir kan katrangkilohan sa sektor kan mga parasira, kasunod naman kan pagmumonitor na mga illegal asin dynamite fishing sa banwaan kan nito asin rapu-rapu. Sinabi kan opisyal, apuera sa El Nino phenomenon, may mga gibo o aktibidad na nakakaapektar asin kausa kan pagdiit kan mga nadadakop na sira sa probinsya. Dagdag pa niya na inian sa iyang gustong masimbagan, lalo na taparte ka ini ang pag-ataman sa rekursos naturales. Nakatala na gibuhon kan gobyerno probinsyal kan Albay ang serye nin mga consultation meeting sa mga paraoma asin parasira sa probinsya. Inan kinonfirmar ni Gobernador Grex Lagman sa duang magkakasunod na pagdistribuir nin tabang panghanap buhay o Presidential Assistance to Farmers, Fisher Folks and Families ka nakaaging simana. Sigun kay Lagman, nagpapasalamat siya sa naresibing tabang para sa naunambitan na sektor, alaga dapat magpadagos ang tabang lalo na sa apektado kan El Nino phenomenon. Sinabi man ni Provincial Agriculture and Fishery Council Chair Rene de los Reyes na sayang agadon ang partisipasyon kan mga paraoma asin parasira pati na kan mga LGU sa pag-organisar kan Barangay Agriculture and Fishery Council. Ipig anunsyo kan Legazpi Diocese an schedule kan ordination to the Sacred Order of Deacons para sa seminarians na sinda Vicente Dyson Espineda Jr. asin Mark Austin Belardo Tuazon. Nakapalaman sa Diocesan Circular No. 22, Series of 2024, nagigibuhon an ordination sa Agosto 3, 2024, alas 9 nin aga sa Albay Cathedral. Sigun kay Obispo Bong Bailon, susog sa canon law, ang banns of ordination iaanunsyo sa laog nin 3 consecutive Sundays, mapoon sa Hulyo 14, 2024, sa gabos na parokya kan diocese asin anuman na canonical impediments dapat i-report sa Chancery. Pinalawig ang second reading kan ordinansa sa sanggunian panglungsod kan tabako. Naloy nang napapendyente sa committee meeting sa kod makabalik sa sanggunian panglungsod. Kasudma, ginibo ang second reading alaga dai nagkasinarabutan partikular ang proponent kanina si Kagawad Salvi Balingbing asin Kagawad Gio Bungao may koneksyon sa nagkaparang probisyones kan ordinansa na nagmamawot na matawan ng reward o insentibo an mag-agum na nag-60 anyos ng kasal. Mantang pigbabasa ang mga probisyones may nareparo ang ibang kagawad asin nagpaabot kan sa indang mga kaputan kung kaya ang resulta extended ang propesto sa ikaduwang pagbasa. Pig-inganyar ni Alcalde Jorem Arcangel kan Jovillar Albay ang mga residentes kan kada barangay na kung pwedeng magdonar ni dugo sa gigibuhon na bloodletting program kan Department of Health Bicol sa Hulyo 24 ngunya na taon. Sigun kay Arcangel, nasa sanggatos bags ang target matipon kan gobyerno lokal, alaga dapat magpairarom sa screening asin konsultasyon gustong magdonar ni dugo sa DOH. Katuyuhan kan aktibidad na matabangan ang mga nangangaipon ni dugo asin ang DOH nakapu sa supply. Sinabi kan alkalde na para sa mga madonar na residentes, iguanin grocery asin pagkakan na itatao ang gobyerno lokal. Yan ang primerong kaptang kan mga bareta.
An iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Experience a night filled with extraordinary joy, love, and inspiration through music and praise. Experience God's love in a beautiful way. Nasa iyong palad ang iyong likha. Come, celebrate your faith and receive God's more with the Expand Worship Celebration 2024, a benefit worship concert with Brother Bo Sanchez, our renowned motivational speaker, Catholic lay preacher, book author, and founder of the Feast and Light of Jesus Family, along with Brother Alvin Barcelona and Brother John Escoto, happening on August 24, 3 p.m. onwards at the Ibalong Center for Recreation, Legazpi City. Tickets are available at the LCC Business Center near you. Visit, like, and follow The Feast Beacon for more details and promos. Brought to you by The Light of Jesus Family, The Feast Beacon Community. Madya, makisumaro, magresibi. Be part of this bigger mission, and together, let's receive God's more. Hashtag Receive Expand Worship Concert 2024. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017? Bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad. Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Mahigos, makinabang, madali mandulukan. Dako lang napatunayan sa tuyang namatean. Nagpadagos ang serbisyo na pinunan. Pabuluson ang burabot, ni kauswagan. Serbisyong may puso yan. J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Nak, iabot mo tong 50. 20 lang naman ang isa. Bayad po! Oh, sukli! 5 piso? Gets ko yan! 15 minus 40 is equal to 10. Manong, 10 po dapat na sukli ko. Ay, sensya na. Galing mo naman. Talino Activated sa tulong ng Talino Booster Formula from multivitamins, minerals plus lysine Nutroplex. With proper diet and exercise, bilis isip, todo focus at bilis diskarte pa ang anak mo. Alagang Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus lysine is the generic name of Nutroplex.
Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Good news! Mga lolo, lola, asin mga makuapo. Kung igwa ka mong talento sa pagsurat, pagkanta, asin pagsayaw, mari na! Entra na sa pa-contest kan Diocesan Commission on Family and Life na ang titulo, Si Lolo asin Lola kan Buhay Ko. And Catholic Grandparents Association of the Philippines o SAGAP na sarong programa kan komisyon, magseselebrar kan Grandparents Day sa Hulyo 26 sa kapiestahan ni San Joaquin asin Santa Ana, ang mismong lolo asin lola ni Jesucristo. Bago magabot ang aldaw na ini, magkakaigwa muna nin makulor asin pano-pano ning kaugmahan ng mga aktibidades. Araw ganing pa-contest sa story writing, harana kilolo asin kilola, asin lolo and lola dance contest. Kaya ano pang pighahalat nindo? Palista na sa Saindong Parish Commission on Family and Life Coordinator asin maghirilingan kita sa Grand Competition na gigibuhon sa SN Event Center sa maabot na petsa 20 kan Hulyo 2024. Special prizes awaits you! PS, makipaghilingan sa Saindong PCFL para sa mechanics asin iba pang mga kahaputan. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalles kan Barata sa Lado Nacional. Formal lang inagad ni COMELEC Chair George Erwin Garcia sa Anti-Money Laundering Council na magkondukta nin hararom ng investigasyon sa mga alegasyon na siya nagresebe nin suhol halay sa Korean firm. Ini matapos sabiyon nin sarong kongresista na dakol bank account kan COMELEC Chair sa mga iba-ibang nasyon. Bilang kasimbagan, nagpalos nin waiver of secrecy of bank accounts and deposits asin affidavit of denial si Garcia para tawanin permiso ang AMLAC na bukasan ang sa iyang bank accounts asin magkondukta nin investigasyon. Kasunod kay ni, hinagad man ni Garcia sa National Bureau of Investigation na imbestigaran ang pighalian kan mga akusasyon lalo na may epekto ini sa integridad kan COMELEC asin kan electoral process. Sinabi ni Garcia na importante na maaraman tulos ang katotohanan para day marautan nintiwala ang publiko sa sistema kan pagboboto. Enot nang sinabi kan COMELEC Chair na dahil siyang anuman na foreign bank accounts as in the imanin property sa ibang nasyon. Nagpahayag nin kahaditan ang Armed Forces of the Philippines o AFP may kinaaraman sa pigsasabing deployment kan China's People's Liberation Army Navy Shandong Carrier Strike Group sa Philippine Sea. Ini ang primerong deployment kan nasabing Chinese carrier ngunya na taon sa luwas kan South China Sea. Sigun kay AFP spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla na sa indang pigtatauanin doon ang importansya kan pagmantenir kan
kan katrangkilohan asin estabilidad sa rehiyon. Dahilan digdi, sinabi ni Padilla na sa indang pighanda sa gabos na partido na magsunod sa international laws, partikular ang United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Siniguro man ni Padilla na ang puwersa armadas kan Pilipinas nakasentro sa pangataman sa mga interes sa pandagat asin pagsiguro sa teritoryo kan sa tuyang nasyon sa paagi kan padagos na pagbantay. Base sa report, ang joint military exercise kan China's People's Liberation Army Navy asin Russia kaibahan na ang corvettes iyo ang presenteng nag-ooperate sa Philippine Sea. Kaibahan sa nasabing training ang inspeksyon kan mga makakadugang na mga barko. Ang joint patrol kan China asin Russia iyo ang taunan na aktibidad na nagpuon kan taong 2021. Mantang sinabi ni AFP Chief of Staff General Romeo Browner na makusog nindang pigmomonitor ang nasabing aktibidad sa pag-ultanan kan China asin Russia sa Philippine Sea. Na-cite in contempt ka na Senate Committee on Women and Children si suspendidong Bamban Tarlac Mayor Alice Guo asin 22 na ibapa dalan sa daipag-atindir sa pagpapadagos kan pagdangog kan sa indang koneksyon sa Philippine Offshore Gaming Operator o PUGO sa Tarlac. Sa ikapat na pagdangog kan committee, nagsumiter si Senador Sherwin Gatchalian nin motion para i-cite in contempt ang mga minasunod. Alice Guo o Guo Waping, Nancy Gamo, Dennis Cunanan, Winnie Lin, Semin Guo, Jayan Zong Guo, Wesley Guo asin Sheila Guo. Inakuman ni Senador Risa Ontiveros pamayo kan committee ang motion ni Gatchalian asin ipinag-orden ang pag-arestar sa mga personang na-cite in contempt para isumitir sa Senate President para sa pagpirma kini. Sigun kay Ontiveros, susuratan niya si Senate President Chis Escudero pagkatapos kan pagdangog na pirmahan ang arrest order kontra kay Guo asin ibapa. Nagpalasmanin ang committee nin supina para sa mga minasunod: Jaimilin Cruz, Roderick Paul Pohante, Juan Miguel Alpas, Catherine Cassandra Ong, Alberto Rodolfo de la Serna, Jonathan Mendoza asin Ronelyn Baterna. Ang ibapa Yusinda Michael Bruce Mascareñas, Stephanie Mascareñas, Rodrigo Banda, Jingo Xiangatan, Daniel Salcedo, Chuna Alejandra asin Duan Rin Wu. Piglinaw kan pagkor sa pagdangog kan Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality na nagsirbisa ng abogado si dating presidential spokesperson Harry Roque kan Whirlwind Corporation asin Lucky South 99 Pogo Hub sa Porac, Pampanga. Sigun kay Pagcor Chairman Alejandro Tenco, Hulyo 2023 nagduman sa saindang opisina sa may ermita si Roque. Kaibahan si Catherine Cassandra Leong, Whirlwind Incorporator asin authorized representative kan Lucky South 99 para idulok ang problema sa dai na bayadan na buwis asin nagpapatabang sa renewal kan lisensya kan kumpanya. Naghagad din tabang ang mga ini dahil ibinulsa aligado ni dating Technology and Livelihood Resource Center Director General Dennis Cunanan ang pigbabayad na buwis sa pagkor na maabot sa $500,000. Hinagad man ni Roque na tabangan si Ong kan pagkor sa pag-renew kan lisensya na mapapasona kan Oktubre 2023. Piglinaw ni Tenco na dai nagpa-pressure o ng braso si Roque sa sainda. Sinabi man ni Pagcor Vice President for Offshore Gaming Licensing Department, Attorney Jessa Fernandez, na anom na beses nang nag-apod sa iya si Roque, asin ini may kinaaraman sa mga kulang nindang dokumento na kaipuhan i-comply sa Pagcor. Asin puro sa na please asin thank you man ang dating Cabinet Secretary. Alagad kan Mayo 2024, ipinaaram ninda kay Roque na denied ang aplikasyon kan sa indang kliyente dahil nahihilingan nin rason kan Pagcor para day initauan nin lisensya.
Pipa-aresto kan House Committee on Dangerous Drugs ang negosyanteng si Michael Yang, ang dating advisor ni dating Presidente Rodrigo Duterte na pagkokonektar sa nakumpiskar na 3.6 bilyones pesos sa kantidad ni Shabu sa sarong bodega sa Mexico, Pampanga. Sa pagdangog kasuwapon, inaprobaran kan committee na pinapamayuan ni Surigao del Norte Representative Robert H. Barbers ang motion to cite in contempt si Yang dahil sa dekay ni pag-atindir sa pagdangog. May 10 miyembros kan committee na nag-atindir sa pagdangog, sombra sa 2/3 requirement para maaprobaran ang motion ni Party List Representative Joseph Stephen Paduano. Kung madakop si Yang, ikukulong siya sa Bikutan Jail sa Taguig City. Sigun sa mga report, nagalit si Yang padubay kan Mayo 12 ngunya na taon. Pagkukonektar si Yang kay Lincoln Ong na sarong incorporator kan kompanya na may kinaraman sa Empire 999 na tagsadiri kan bodega kung sa inakonpiskar ang 3.6 bilyones pesos na kantidad ni Shabu. Si Ong sarong opisyal kan formally na involved man sa kontrobersya may kinaraman sa palabaw na presyo na pagbakal nin mga medical supplies durante kan kakusugan kan COVID-19 pandemic. Sinabi ni Barbers na ang testimonya ni Yang importante para malinawan ang mga issue kan illegal drug smuggling activities may kinaraman sa Empire 999. Sinuguman kan committee ang secretariat na makipagtabangan sa Philippine National Police, National Bureau of Investigation at iba pang law enforcement agencies para madakop si Yang. Siring kay suspended Bamban Mayor Alice Guo, guminamit man iba-ibang identity ang tugang kaini na si Sheila kan mag-apply ini ni National Bureau of Investigation o NBI clearance sigun sa sarong opisyal kan ahensya. Sa ika-4 na pagdangog kan Senate Committee on Women sa Illegal na Philippine Offshore Gaming Operators o POGO, sinabi ni Attorney Angelito Magno, NBI Assistant Director for Information, Communication and Technology Service, na may tulong-tugang si Mayor Guo na sina Sheila Shiemen asin Weasley. Apera kay Shiemen, nagkuha ang tulong magtugang na sina Alice Sheila asin Weasley nin NBI clearance kan taong 2021. Sa pag-uugid kan NBI, sinabi ni Magno na nahiling nindang may sarok pang Sheila Guo sa record kan NBI. Sinabi niyang pigahanapan ninda si Sheila na may address sa Kalintawan Street Project 8 sa Quezon City. Tinawan man nindoon ni Senator Hontiveros na pwedeng magamit nin ibang pagkatawo ang tugang ni Mayor Guo na si Weasley. Asin sigun kay Magno, sinda uugidon ini asin basado sa saindang database. Bareta hali sa ibang nasyon, inakusaran ka United Nations and Israel na pigtutuyo kay ni na magpalakop nin kagutuman sa Gaza na nagresulta sa pagkagadan ni nagkaparang gatos ng mga aki. Pero padigdi sinabi ka UN Office of the High Commissioner for Human Rights na dakol na mga residentes ang sapirita na pinalayas at sinawaranin istaran dahil sa pinakusog na military operation kan Israel. Mantang pigpapaibakwar ang mga residentes dahil man nagpapondo ang Israel sa pag-atake sa Gaza. Sigurare na nangapudan sinda sa Israel na dapat siguruhon ang kaligtasan kan mga sibilyan na nasa Gaza. Baretang sports, padagos na ang preparasyon kan lokal na gobyerno kan Legazpi para sa papaabot na Private Schools Athletic Association o PRISA Games. Kasuudma nagtiripon-tipon ang manlain-lain na ahensya kan LGU Legazpi para sa saindang ultimong pagtiripon manungod sa preparasyon sa paparani na PRISA Games. Sigun sa Facebook post ni elected Governor Noel Rosal, pinaghururunan ninda ang plano manungod sa seguridad, traffic billeting venues of games, emergency response asin iba pa. Mapuon ang PRISA Games sa Hulyo 20, sundo 26, 2024. Asin ang opening man ay gigibuhon man sa Bicol University Sports Complex. Para sa dagdag niya tong baretang sports, inuluwas na kan National PRISA Games 2024 ang mga official playing venue sa maabot na Hulyo 2000
o Hulyo 22, sagkod Hulyo 26, 2024. Ang basketball game kan mga kalalakihan gigibuhon sa Ibalong Centrum for Recreation as in UST Legazpi Covered Court. Ang female basketball gigibuhon sa Daraga Covered Court as in Gregorian Basketball Covered Court. Ang beach volleyball gigibuhon sa Sawangan Park as in UST Legazpi Covered Court. Sepak takraw gigibuhon sa Legazpi City Science High School Covered Court as in an iba pang venue kan mga kawat mahihiling kan publiko sa official Facebook page kan National Prisaa Games 2024. Ultimo sa detalles kang Bareta, ang kamugtakan kan panahon na sa linya ang pag-asa. Po, sa ating synopsis, nung nanaan daw ay itong Intertropical Convergence Zone or ang ITCZ na naka-apekto sa Southern Luzon, Visayas at sa Mindanao. Bale po ang magiging kamugtakan ng satuyang panahon ay bahagyang mapanganuron, sagod sa mapanganuron na kalangitan na may pulong-pulong pag-uran o pagkikilat, pagdaguldol at mamamatian sa enterong Bicol region, pati na rin sa Northern Samar at sa Oriental Mindoro, Marinduque, asin sa Romblon. Bale po, ang ating temperatura ay tigatayang maabot ng 26 degrees Celsius pagkod sa 32.6 degrees Celsius. Ang aldaw ay nagsirang ng alas 5:25 kapag-aaga asin masulnop ng alas 6:16 sa Bangi. Ini po si Alexis Ruiz Park, ang UST Pag-asa Legazpi, ang nagbabalita. Yan mga tugang ang detalles kan mga Bareta ngunyan na Webes. Sa pangalan kan mga pagariba, Mardela, Jenny Balyaran sa Newsbase, Ronald Baldo sa Lado Technical asin Pag-asa. Kami po nagatod kan Bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Edwin Peralta, nagsasabing salamat kan sinupag-antamay. Happy birthday kay City Councilor Luis Gutierrez. Masunod na si Mr. M. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas lang kaini.